Yes, I. Welcome back to I and I Man channel. I is a man. I am a man who talks about his backyard and his little home repairs on his Yes I Entertainment channel. So welcome back to Yes I Entertainment. Sa ka fèt, sa k pasé. Today I have a slight update or a little update for you. I'm just what you're seeing on the camera here is I managed to complete this section of my railings. Took me about 2 weeks to build this. I had to source the parts or the materials. This is how far I have gotten. So I did this part and I have begun to do that section over here. I'm trying to speed this thing up because spring is around the corner and the temperature is still cold. It's very cold. Well, we are in spring. I'm sorry. I'm so sorry. We are in spring right now, but it's cold. And I'm trying to get rid of my big bagster. And so I must speed up the work. Once all of this is in here, it's gonna be out and I could continue with the beautification of my backyard in addition to making my deck look nice. And I gotta put another fence. I got so much stuff to do back here. It's not even funny. Anyway, man, so here it is. I must say this thing was not as easy as I thought it would be. It's a lot that goes into making this thing at least look semi-decent. I mean, bro, if I were to do it over again, I would most definitely hire someone to come out and do it. It's wood, it's pressure treated wood, and it's not that expensive. I plan to paint it, but not now. If you didn't know, you gotta let the wood dry, to dry off the preservative. And I like pressure treated wood because, you know, I like to buy it wet because then it's easier to cut and it doesn't, you know, when you screw it, when you do the screw, when you screw it or nail it in, it doesn't crack. Like, it doesn't easily crack. So this is screwed in right there. Number two. No, the day. Clean, dry, 19, whatever. Prime. Anyway, so that's my little progress here. Let's run down the stairs so that I could show you how it looks from outside. Okay, I'll come back to that one. So this is how it looks. Steady progress in my little yard here. I gotta replace this thing here and paint this up, put some trim on here. Takes time, my brother. It takes time. Takes time. I is a man with no time. So I'll continue and I should be done in about 2 weeks, give or take, or give me some more time. There's work before pleasure. All right, man. Oh yeah, I was gonna talk about this part here. So I studied this part. I have all the balusters in. So I'm getting ready to cut some more. And the reason why I stopped today was because I ran out of screws. And I didn't feel like driving a few miles to the store to get screws. So I'll do that on my way from work. So let me know what you think as I and I man continue to improve on his kay, lakay, on his house. I'm getting some of my flowers ready. Surprisingly, this flower here can survive the cold outside. I forgot its name. No, you see, it's been affected by the cold. I'm gonna take it inside. Alright, bro. Alright, my man. Let me go say some things in Creole and let me get out of here. Sa ka fèt, zo bon. Bondjé. Mwen ja koumansé ka wépasé bal pou lanmè asou kay mwen la. Mwen pa sav si mwen té fè yon vidéo plis ki yon simenn oubyen 2 simenn pasé oubyen yon simenn pasé, mwen pa sav, mwen blié. Mwen ja koumansé la, i douvan mwen la, sé sa mwen mwen fè. Sé la mwen koumansé, mwen bati sa pa kò mwen. I pran mwen bon tan. Épi té pli difisil paské sé bon tan avan mwen té fè, mwen té bati yon bal pou lanmè asou kay. Isi, osi, mwen sé pa yon chapantye, mwen pa sav anyen kont chapantye mwen. Bondjé ban mwen lanmen, épi konsa mwen ka sèvi lanmen épi tèt mwen pou fè bité. Mwen koumansé la, asou koté sa, asou gòch mwen, isi asou dwa. Mwen ja koumansé, mwen ja koumansé ka bati sa, asou koté sa la. Mwen kwè, pitèt bò, pitèt bò bout bò bout mwa, mwen ki fini. Épi, kòm mwen di sa, chak tan apwé twavay, mwen ki mété yonn oubyen 3 ti mòso bwa, konsa toulé jou. Si mwen fè, si mwen bati, mwen ki fini bò bout mwa. Konsa, sa ki ankourajé mwen pou wè poubèl la sòti ande la kou mwen la. Paské mwen pa enmen poubèl la déwò konsa, i ka fè lakou mwen gadé lèd. Épi mwen vlé lakou mwen gadé bèl. Paské sa sé tout sa mwen ka palé kont asou channel sa la. Mwen ni pou ti mété jaden a pli ti tak. La poubèl la ya, mwen pou dépasé, mwen pou béni jaden la, pou mété la, ti kouch la menm. Sa ki ka pwofité la sé kawòt, kawòt ka pwofité fwi di. Oubyen, bon, mwen moutré zòt, kou mwen ka gadé, mwen ka fè, kou mwen ka di, mwen ka pran ti tan mwen la pou fè. Mwen ni pou kité bwa chèché paské bwa sa sé, kou gadé, pressure treated, pressure yo treated épi chemique. Konsa nou pou kité y chèché avan pétiwé. Mwen ka y pétiwé tout, i ka gadé bèl. Mwen kwè i ka gadé bèl paské mwen ki pétiwé blan, tout bité ki blanchi, épi osi koulè sa la, wouj. Mwen pou kité 3, 2 mwa, ben, mwen kwè sé 2 mwa. Mwen sa pétiwé aktyèlman, men si mwen pétiwé aktyèlman, i ki pliché, mwen ke piti ke weste asou, men i ki pliché, mwen pou kité chèché. Paské osi i ka fè ti tak fwèt konsa, i pa bon pou pétiwé la i ka fè fwèt konsa. Si mwen kité sa pati am mouté ti tak, paské nou an spring toujou, men i ka fè fwèt osi. Bon, di mwen si ou kwè i ka gadé bèl. Mwen mwen fè, sé mwen menm ki fè, mwen sé pa an chapantye, men si mwen pou fè, fè ya kon mwen ki lwé an chapantye pou fè, paské, kou mwen té gade, i difisil, i wèd, pou miziwé tout ang, mwen pou achté, mwen pou alé magazen, chèché bwa, chwaji bwa, pi sé bité sa, mwen pa ni tan, sa fè mwen las. Oh ben, sa sé tout pou jodi a la menm. Mwen ki fè yon lòt vidéo, petèt, lè mwen fini asi koté sa la menm. Mwen ni otan pou fè, mwen ni otan bité pou fè la. Di mwen si ou renmen, ou sa kité yon ti comment anba vidéo a, di mwen si ou renmen, si mwen fè bon twavay. Sa sé pa sa mwen ka fè pou twavay mwen, men mwen ka fè ti kéchoy la, kòm mwen ka di. Vyé nonm la ki ni chivé gwi asou tèt li la menm, ka fè, sa fè kéchoy toujou. Oh ben, sa sé tout pou jodi a. Bon. Madanm mwen wivé la, mwen pou alé didan.